Gara-gara satu anakan burung, kita dapat satu keluarga burung kicau. Oke guys, jadi di video kali ini kita mau buat jebakan burung ya. Sini kita menggunakan getah nangka, langsung saja kita pasang jebakannya di dekat batu karena kita dapat anakannya di dekat batu. Nah, di sini baru saja jebakan kita pasang, si indukan langsung datang. Tapi tidak semudah itu untuk mendapatkannya ya. Terlihat si indukan meloloh anaknya. Jadi burung yang kita jebak kali ini yaitu burung sogon. Burung ini terkenal karena kelincahannya. Ia mampu mengepakkan sayapnya 1000 kali per menit. Karena hal tersebut memudahkan ia untuk memakan nektar. Nah, di sini indukannya datang lagi, tapi masih belum juga kita dapatkan. Di sini untuk posisi sarang anaknya kita pindahkan ke atas supaya lebih gacor. Nah, setelah kita menunggu lama, akhirnya indukannya menempel di jebakan yang kita pasang. Namun karena jebakannya yang kita tinggal, jadi anak desa biasa tidak menyadari bahwa jebakannya itu udah dapat. Dan pada akhirnya si burung molor dan bisa terbang lagi dan kabur.